Batuk berminggu-minggu tanda masalah amandel. Batuk memang jadi salah satu ciri adanya masalah amandel. Apalagi kalau disertai gejala lain seperti nyeri tenggorokan saat menelan, bau mulut, dan amandel terlihat bengkak. Pembengkakan amandel yang signifikan inilah yang bisa memicu batuk. Soalnya saluran nafas bagian atas akan menyempit, menyebabkan iritasi kronis dan batuk kering akan menetap. Buruan, berikan madu gomandel yang punya kandungan madu murni dan herbal pilihan, serta diracik untuk meredakan masalah amandel. Kalau amandel reda, batuk juga otomatis reda. Yuk, buruan, beli madu gomandel sekarang.